Аахыҵ Уаԥстәыла имҩаԥысуеит Аԥсны акультура амшқәа. Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба напхгара зиҭо аделегациа аиԥыларақәа жәпакы ирылахәхоит. Мшаԥымза 5 рзы Аԥсны акультура амшқәа раартра иазку аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа хацыркхеит Хетагурова ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны. Ахәаԥшцәа идырбахеит Аԥсны аҳәынҭқарратә аҿар театр инарыгӡо Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Шьалодиа Аџьынџьал иажәабжьқәа рмотивқәа рыла иқәыргылоу аспектакль «Аибашьра ахԥатәи амш». Иара убас Аахыҵ Уаԥстәыла асценаҿы иқәгылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз жәлар рыкәашареи рышәаҳәареи рзы аҳәынҭқарратә ансамбли аԥсуа эстрадатә артистцәеи. Асааҭ 11 рзы Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба диԥылеит Аахыҵ Уаԥстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алан Елбакиев. Иара Даур Ақаҩба напхгара ззиуа аделегациа аԥсшәа раҳәо иазгәеиҭеит ас еиԥш акультуратә еиҭанеиааирақәа аҵак ду шрымоу. Дазааҭгылеит Аахыҵ Уаԥстәыла инхо ауааԥсыра гәацԥыҳәарала ишырзыԥшыз Аԥснытәи аделегациа. Даур Ақаҩба Алан Елбакиев ҭабуп ҳәа иеиҳәеит ааԥхьаразы. Агәыӷра ааирԥшит Аахыҵ Уаԥстәыла акультура амшқәагьы иаарласны Аԥсны имҩаԥгахап ҳәа. Анаҩс ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит 90-тәи ашықәсқәа рзы ақырҭуа агрессорцәа иҭадырхаз рҳаҭгәыни 2008 шықәсазы зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рмемориали рҿы. Аԥснытәи аделегациа идикылеит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев. Иара иазгәеиҭеит гәахәара дула ишидикылаз асасцәа раара. Уважаемые коллеги, рад вас видеть в Республике Южная Осетия. Вы приехали с такой очень приятной миссией показать культуру братского абхазского народа жителям Республики Южная Осетия. Нашим народам очень многое пришлось пройти вместе, подставляя братское плечо друг другу. В Отечественной войне Абхазии принимало участие очень много представителей осетинского народа. Многие из них награждены высокой наградой Героя Абхазии. К большому сожалению, среди них есть такие, которые получили эти награды посмертно. Те испытания, которые выпали на нашу долю, мы вместе прошли, вместе добились признания независимости наших республик. И сегодня, благодаря нашему стратегическому партнеру Российской Федерации, мы движемся дальше. Сегодня нам очередной раз приходится вместе, и представители осетинского народа, представители абхазского народа вместе с многонациональным российским народом отстаивают всю ту же историю, все те же ценности, которые нам пришлось очень много раз отстаивать. В победе, конечно, из нас никто не сомневается, победа, конечно же, будет за нами. Но очень приятно, что в такой сложный период все-таки мы находим время, находим возможности приезжать друг к другу. Для нас очень важно то, что сегодня у нас есть возможность благодаря вашей поддержке находиться в братской республике у своих братьев и представить частичку нашей культуры всему народу Южной Осетии. Как вы отметили, сегодня, несмотря на достаточно сложную и непростую ситуацию, которая происходит, вот, мы находим время быть рядом друг с другом и делиться своим теплом. Уверен, что такого рода мероприятия, они необходимы. Я со своей стороны, пользуясь тем, что нахожусь сегодня здесь, хотел бы в вашем присутствии выразить слова огромной благодарности моей коллеге Радмире Филипповне, которая, когда мы первый раз пообщались, и вот эта вот теплота и энергия, которая от нее исходила, вот дала возможность сегодня, наверное, реализовать эти дни культуры. И, конечно же, мы с нетерпением ждем приезда наших братских коллективов в Республику Абхазия.